Toni. Suerte, que gane el mejor. Eso, e o que non gane que se joda. Dalle ao botón. Dalle ao botón, que o botón va desconectado. Está conectado. Aí. Vale, Franco. Mira, Franco. Muy bien, Franco. Vale, vale, vale. Yo se lo puedo. Sí. Pasa, tío. A ver, Saco, saco. Tron, que pasa, Tron? Bien, Tere, bien. Bravo, Tere. Bravo, Teresiña. No. No. Estás jodido. Que por Cordeiro, vamos. Ganou o grupo A, eh. Quítalle o balón. Xue! Ahora mismo o grupo B está empatado. Se gana Tirán, ganou Celeiro a final. Se gana. Muy bien, Juan. Temos que ir xuntiños. Perico vamos a comer todos, eh. Vai sendo hora. Perico Español. A primeira temporada, a primeira liga. Hai que repartir algo, van a dar todo, van a quedar Es un honor, eh? Paco, de maneira, eh. A segunda jodín, eh. Fora. Juan, que te vas xogando algo? Es un honor. Es un honor, eh. Eu sempre me veía porque non pasei eu e Somos los mejores. Somos los mejores. Un aplauso a Celeiro, joder. Fito! Ala, pa casa outra vez a pirica. E pa casa foi. Dormiu esta noite e volve. Un forte aplauso ao equipo do Val de Lourinhá. Representantes que quedan por aquí de Xove, do equipo de Xove. Sí. Bravo, bravo. Bravo. O equipo de Remourelle. Chamamos ao destronado campeón San Cosme. Un forte aplauso para Astur Lirio. Premio o MVP da final a Víctor de Celeiro. Moitas gracias a todos. Vamos ao segundo clasificado do torneo parroquial, Villardeiros Musical. Me encanta darles o trofeo de segundos clasificados. Equipo campeón, Celeiro de Mariñao. Irma, Irma! Vamos a dar baño! Contar unha cousa. Este año vais invitar a todo o que queira vir comelo á taberna de Lola. Lola, a taberna de Lola. Hai que, isto non che pensei que non che dá nada. Hai que mecerlle. Esa, vou dicindo eu, vai ir collendo forzas para a próxima temporada. Porque eu penso que volveremos todos aí a luchar como luchamos hasta ahora. Aí está. Bravo!